Dobra, moi drodzy, ja jestem Niklaus, a to jest Wodzionka, znaczy będzie. Ja jestem teraz na żywo. Mieliśmy taki, jak to powiedzieć, taki cel był ustawiony, że jak 10 subów, to generalnie robię tutaj Wodzionkę, znaczy tyle co mogę. Nie mam możliwości w tym momencie streamowania z kuchni, także tyle ile się da pokażę tutaj, czyli tradycyjna, jak to śpiewają, najlepsza z wszystkich śląskich zup. Niech sobie każdy puści muzykę w tle, jaką tam uważa, bo na YouTubie to mi pozgłaszają prawa autorskie i tak dalej. Dobra, teraz po kolei co nam potrzeba? Potrzeba nam, ja będę wymieniał, chleb. Suchy chleb. Najlepiej suchy dlaczego? Bo suchy chleb nie rozpuszcza się we wodzie tak szybko. Tylko, no, dłużej zachowuje konsystencję taką, jaką powinien mieć. Także suchy chleb można suszyć za oknem, nie wiem, na grzejniku, jak macie grzejniki, jak tam chcecie, suchy chleb najlepiej. Jak nie ma, no to w zasadzie świeży też obleci, ale to jest tak, nie polecam. Czosnek. Po śląsku, po naszemu zwany knoblauch, czosnek. Jak ktoś lubi to dużo, jak ktoś nie lubi bardzo, to można nie dawać, chociaż to jest ważna rzecz. Dobra, i teraz tak. Bieda wersja byłaby na zwykłym smalcu, a ja robię, moi drodzy, 12,99 boczek taki i ja go cały skroję, a tak pokażę, i cały go będę smażył, tak że będzie na bogato, tak że normalnie pospadacie, jak siedzicie na stołku, to pospadacie ze stołka, nie? Dobra. Teraz tak, potem będziemy, to jest smalec, bo jak będziemy wytapiać boczek, to trochę smalcu dodam, żeby to tam lepiej się fajnie, tak wiecie. Ma się wytopić tak zwany fyt, czyli tłuszcz. Także tak kąsek, na koniec łyżki dosłownie smalcu, ja sobie to odstawię. To nie będzie potrzebne. Teraz tak, sól, pieprz, czyli tak zwany po śląsku korzyń. Jak cię swędzi korzeń, to się łożyń. Jak to mawiają, no, miska, jakiej tam kto chce. Od razu sobie można do tego dawać chleb. To jest nóż super ostry, hitmanowy. Patrzcie jak błyska mrocznie światłem. To sobie też na razie podłożę, żeby sobie nie zrobić ała. To jest tak zwany tyglik, czyli takie naczynie ciężkie, w którym ja będę wytapiał tłuszcz. Można też na patelni, ale lepiej w tym, bo nie pryska tak na wszystkie strony, chociaż na patelni też idzie, najlepiej sobie jakimś deklikiem przykryć, żeby to tak nie pryskało. Dobra, to w zasadzie, no i woda, oczywiście woda, no wody wam tu nie będę pokazywał, większość ludzi wie jak wygląda woda. Dobra, ja sobie to co na razie mi jest niepotrzebne stąd zabiorę. Także to też, a to możemy sobie dać tu. Dobra. Pyp. Pyp proponuję. Można sobie go wcześniej pokroić na przykład w takie... Sobie ten mikrofon muszę odsunąć. Chyba mnie słychać i tak. Pyp proponuję sobie pokroić, albo ja go na przykład będę łamał. Kamera się przesunęła? No, dobrze jest. Ja go połamię sobie, bo ja go miałem wcześniej... takich o. Takie skórki, takie, to jest idealne, bo to szybko nie rozmięknie. Dobra. Do hasioka to będzie, to jeszcze na jedną będzie. Trochę sobie zasypiłem blat, ale to nic. Jestem gotowy na wszystko. Dobra, jest pyp. Jaki jest pyp, każdy widzi. Taki.
No łap ostrość na pyp. W sumie wiecie jak wygląda chleb, nie? Prawdopodobnie mieliście już kiedyś tego kontakt z chlebem, tak mi się wydaje. Dobra. Ja to sobie do tej miski steguję. Tyn. Dobra. Knoblauch, czyli czosnek. O 18:40. Zacząłem punktualnie o 18:40. Ja lubię czosnek bardzo. Także daję dużo, bo mnie stać. 2 ząbki. Czosnek polski, patriotyczny. Dam nawet bez kozery 4 albo 5. Dobra, to mamy. Po tym deska śmierdzi, także wiecie. Jest taki problem. Ale to się umyjecie, nie? Dobra. Kamera będzie trochę tańczyć, bo jest niestabilna, ale trudno. Taki mam klimat. Szczęście nóż mam ostry. Zaraz sobie go obierzemy, ja na razie poodcinam te końcówki. Niklaus gotuje. W sumie gotowania to tu jeszcze nie ma. Parapapa, ole waliło je. Czujecie? Masakra. Dobrze. Jak się deskę przetrze cytryną, to nie będzie śmierdzieć, tak? No nie znałem takich. Kurde. O kurde, ale twardy. O. Kupisz swojskie. O, w Bytomiu to tak średnio. Dobra, to wydupcyć na hasie. Czy jak ktoś woli wyrzucić do śmietnika? Jak kto lubi. Dobra. Teraz i tak będę jeszcze wywalał. Teraz tego zgnieś. Dobra, żeby się łatwiej obierał. Chociaż z tego i tak odchodzi dość łatwo skóra. To jest współpracujący z człowiekiem czosnek. O, idealiozo. Widzieliście? Kurde, taki byczy, fest. Normalnie. Wszystko tu jest na bogatości. To będzie, kurde, dobrze wyszło. O, nie pokażę w internetach bida wersji, tylko wersję, kurde, najbogatszą z bogatych. Znaczy, można tam dawać jeszcze różne rzeczy, wiadomo, do tego, ale nie chcę tego. Nie chcę ducha craftu, wiecie, zaburzać. Chcę, żeby to było zgodne z prawidłami kultury śląskiej, żeby tu nie robić jakiegoś, no wiecie, precedensu, żeby nie było, nie? Żeby wszystko było tak, jak Pan Bóg powiedział, jak na krzyżu umierał, że wodzionkę to porządnie trzeba robić. Czosnek rozgnieciony lepszy jak pokrojony. No nie w tej formie, O, witam cię, Sychlator. To jest tak, to jest czosnek do Detlafa, do tego. Do Wiedźmina, będę z nim tym walczył właśnie. Tararararara, da. To jest fajne. Odstresowywujące takie, wiecie, jak jesteście zestresowani, to zróbcie sobie wodzionkę.
Polecam gorąco. Witam wszystkich, witam. To jest zajęcie takie, kurde, tutaj skóra nie schodzi tak fajnie. Się nie ma czym irytować. Śląskiego Makłowicza. Śląski Makłowicz już jest. To jest Remigiusz Rączka. Dobra. This onion is small like your balls. This is not onion, you idiot. It's garlic, you fucking noob. Co za ciula. Pado onion. It's bigger than your mother's brain. Haha. Alech mu powiedział. Czy jak zasobujesz, to wyślesz mi garnek wodzionki. To się nie robi w garku. Także nie. Dobra. Tak. Knoblauch. Kroniamy. O kurde. A, ostry, dobry, łoje. Fez ostry, ło. O pierunie. Pali. Powiem wam, pali. Także dobrze. Będzie szmak wyrazisty. Witam cię, Samulelek. Elek. Czosnek polski, krajowy. Może nawet ze Śląska. Pieron wie. Muszę popić. O, a teraz taka A propos właśnie tego czosnku i tego całowania się z kobietami. Jest bardzo prosta metoda, jak się nażrecie czosnku, a potem się chcecie mymlać, nie? To tak, to partnerka wasza też zjada czosnek i wtedy już nie czujecie różnicy. Ewentualnie jeśli to partnerka zjadła pierwsza, to partner zjada i możecie się mymlać, bo nikt już nie czuje nic, nie? No. Problem z głowy. Mam nadzieję, że uczyniłem wasze życie lepszym. Dobra. Także tak bym to widział. Najlepsze są proste, moi drodzy, metody. Dobra, teraz to tu można bez kozery, podług tam jak kto lubi. Sól, korzeń, jak swędzi to się łożyń. Dobra. Gwóźdź programu 12,99, żeby nie było, że z tego, że skąpie, moi drodzy. To będzie naprawdę na wypasie. To jest teraz zawsze ciężka sztuka, te manewry tutaj. Gdzie wodzionka na bogatości. Wodzionka zwana również bieda zupą. Ale to na pewno nie jest bieda wersja, moi drodzy. To będzie wersja
Dobra, muszę ręce wytrzeć. Papierowe handtuchy polecam. Dobra. I teraz, moi drodzy, tak. Jak jesteście delikatni, niczym dziewczęta, to odcinacie sobie skórę. Ale jeżeli jesteście normalnymi ludźmi poważnymi, to zostawiacie skórę. Ja zostawiam, bo to się i tak będziemy to topić, smażyć. Także... O, byćcie ludźmi, moi drodzy, byćcie ludźmi przede wszystkim. Już sobie poprawiam rękę zaś. Dobra. Ja to robię... Coś mi się leciało. Ja to robię w ten sposób. Mówię, w bida wersji można to zastąpić po prostu smalcem. Ale ja jestem bogaczem, także robimy wersję na bogatości. Wrażenie, że to będzie dobre. Patrzcie, do wodzionki w ogóle polecam taki boczek, który ma dużo tłuszczu. Jak przeważnie się wybiera taki boczek, żeby był jak najchudszy, nie? Jak sobie go tam jecie do chleba czy coś, to do wodzionki polecam, żeby tłuszczu było jak najwięcej właśnie. To jest, kurde, kluczowe. A nam właśnie o to chodzi. Zmienię. No. O, jest tego dużo. Jest tego dużo. Ale to się straci. Ale to się straci. Także no. To tak, to w zasadzie wszystko jest. Teraz to. Nie podjadałem boczku? Nie. Sobie to przełożyć. Cebula do wodzionki. Wyście chyba są z Będzina. Dobra. Tyglik. Ile porcji z tego wyjdzie? Jedna. Jak najbardziej jedna dla mnie. Jedna dla głodnego Niklausa. Akurat do mnie dzwoni telefon. Czekajcie. Niech sobie dzwoni. Dobra. To jest tłuste. O.
Tak wygląda. Ja muszę sobie ręce wytrzeć. Dobra. I teraz tak. To jest sałatka ludzi, którzy jedzą mięso. Ja muszę sobie zmienić miskę. Ja taką miseczkę wziąłem, tak z 2 razy większa się przyda. No. I teraz tak. Ja teraz nie mogę wam pokazać dalszej części, bo niestety nie mam możliwości pójścia do kuchni, no ale to generalnie będzie proste, co teraz się robi. Woda. Można w czajniku, można w garku, jak kto woli. No i tak, to dajemy na gaz, aż się to wszystko wytopi. Aż się wytopi z tego cały tłuszcz i zostaną takie małe spaleńce, skwarki. Tego tłuszczu będzie dużo. No i co? To wlewamy tu, zalewamy wodą. Dan. Dobra. Dan, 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 dan. Tak to wygląda. Wyszła taka, jak miała wyjść. Giveaway wodzionki ciężko. No zrobiłbym, ale się nie da. Dobra. Boczek długo walczył, ale się rozpuścił. Stopił się elegancko. Większej miski nie mam. Z tej miski mogłyby jeść słonie. Test. Łe. Gorko. Także to tyle. W zasadzie. Naparzyłem serii. Jest gorki jak pieron, ale to się zalewa warem. Znaczy no... wrzątkiem, nie? Ten chleb zaraz wypije całą wodę. Także można lać więcej. Bez kozery. To się fajnie z tego spaliło. Zajebiste. Generalnie jestem zadowolony. Jak ktoś używa magii, można sobie do tego magii jeszcze nawalić. No. To będzie miało smak, no jak magii, no ale ja akurat nie daję magii, bo raka daję i tak dalej. Dobra, zakończam nagrywanie. Kto na YouTubie, łapka w górę, spróbujcie sobie zrobić tyle.